Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lorna iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, awagannak iti nagan a Lorna, adda kaayan-ayatko. Ket kabayatan a bumaybayag ti relasionmi, adda ugalina a madisdiskubrek a diak magustuan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lorna ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Lorna, kaano diay birthday daydi nanangmo? Inton Domingo. Inranamin a Domingo tapno makaumaykayo amin nga office mates ko. Ay, wen ania. Inton Domingo gayamen. Umayka, a? Pampanunotek ngarud ti saan nga umay. Ni, apay ngay? Idi pay la nga imbagak dayta kenka. Uray awisennaka nga ag-date kayo iti boyfriend mo, unaem daytoy awisko kenka. Ay, wen gayam ania. Oh, yam-ammonakto idiay boyfriend mo, a. Maam-ammomton ni Fridel. Dimonto pay ngamin ipakita kaniak ti picture na. Ket makitamto a inton Domingo. Bilibak a talaga kadakayo nga agkakabsat ania. Uray 5 a tawen a natay daydi nanangyo, selselebraranyo latta ti birthday na. Wen a, ta dayta ti bilinna idi sakbay a natay. Ha? No ngay al-aliaennakami, no saanmi a suroten ti kayatna. Sabagay, pakalaglagipanyo kenkuana, a. Bilibak ti pammategyo iti daydi inayo. Love na love ko ni nanangko. Adtoy ti orderyo, ma'am. Agyamanak. Adda kadi pay kanayonan nga orderyo, ma'am? Awanen. Okay. Ayabandakto laeng no adda pay. Sige, thank you. Oh, Fridel, kasaritanak met, a. Ania ti serbina nga inawisnak a manganta ditoy, no dayta met cellphone mo ti sangsanguem? Ay, kua. Liplipasek ngamin ti games ko. Ania ka la ketdin aya? O ania, umayka inton Domingo idiay balay? Ta apay nga umayak? Ania ka metten? In-text ko pay kenka no apay. Nalipatam manen? Ha? Apay ngamin aya? Adda birthday? Birthday daydi nanangko. Natay la ngaruden. Selebraranyo pay laeng. Ket sigud met nga ar-aramidenmi daytoy a tinawen. O ania, umayka? Ania aya ti papanak inton Domingo? Adda papanam? Ket no idi pay nga imbagak kenka daytoy. Kua, masapul kadi nga umayak? Wen a, kayatka ngamin nga iyam-ammo kadagiti kakabagiak ken gagayyemko. Ay, kababain sa met. Aduda? Wen a, adu ti kakabagianmi, kunam sa. Ay, mabainak. Ngem, sige, umayakto. Nagadu a talaga ti kakabagianyo, Lorna. Wen nga agpayso. Ay, wen a. Saan pay a simmangpet dagiti dadduma. Ket sumangotayo ngaruden iti lamisaan. Kayatkon a ramanan dagiti saganayo a makan. O sige, intayon. Ngem agurayka, kasla ngamin adda ur-urayem, Lorna. Itayka pay a taliaw a taliaw iti ayan ti gate. Sus! Ur-urayem ti boyfriend mo, ania? Wen. Awan kadi pay? Awan pay ngarud. Imbagana met nga umay, ngem awan pay. Na-traffic siguro. Pakatrafikanna ngay met ditoy probinsia. Ala, intay manganen, ta uray siak mabisinakon. Dika agdanag, Lorna. Umayto met laeng ti boyfriend mo. Ay, naiwakas met laeng ti birthday daydi nanang. Naragsak met siguro iti ayanna ita. Ay, wen a, manang. Oh, apay a nakalidlidayka? Nabannogka kadi unay a nangasikaso kadagiti nagadu a bisita? Bay-am, ading, siakon ti mangyurnos kadagiti nanganan. Inka ketdin aginana. Ay, awan met ni Fredel, manang. Saan nga immay. Masdaawak met iti daydiay a boyfriend mo. Diak pay nakitkita a pulos. Ita koma a nga immay, tapno yam-ammom kadagiti kakabagiantayo. Ay, saan ngarud nga immay. Kunana nga umay. Nagkarkari pay nga umay. Ay na, pagproblemaam ketdin daydiay a tao. Panagkunak, saan a serioso iti pannakirelasionna kenka. No talaga a serioso, immay koma, ta inyam-ammona ti bagina. Oy, LQ kayo ken ni Fredel ania? Diak kasarsarita. Ammok a, isu ti umaw-awag iti cellphone mo, ngem dimo sungsungbatan. Napunno pay ketdin toy inbox ko iti mensahena. Ipariknak a nasakit ti nakemko kenkuana. Apay ngamin a saan a nagparparang? Oy, friend, amangan met no adda ilemlemmengna. Ah? Adda ngata ilemlemmengna? Mapankanto man idiay balayda, ta ammuam ti pudno a kinataona. Ay, wen ania? Ay na, friend, narigat ti mailaw-an. Ah, ditoytan nga aguray ti paglugananta, ta agawidtan, Lorna. Wen, ditoytan nga aguray. Ta lumabas met laeng ditoy dagiti jeep. Ay, saan koma pay nga agtudtudo? Lorna! Lorna! Sino dayta, eh? Ni Fredel. Ha? Isu dayta ni Fredel? Oy, umasidog ditoy ayanta. Kayatnakansa a kasarita. Diak kayat a kasarita. Sorry, babe. Pakawanennak koman. Saankan a gumura kaniak. Sorry. Umunaakon a, Lorna. Nasken nga agsaritakayo ken ni Fredel. Sige, friend. Inton bigatto manen, ha? Bye-bye. Sige. Kaguranak pay la kadi agingga ita? Inur-urayka. Nagkarika nga umay idiay balay, ngem nalpasen ti selebrasion, ngem awanka. Adda ngamin emergency a napanak. Emergency, emergency. Kellaat lattan nga adda emergency. Sorry, ah. Pakawanennak kadin. Tapno mapakawannak, agparintumangak. Ania ti ar-aramidem? Agparintumangak ditoy sangoanam tapno pakawanennak. Tumakderkan. Nagadu ti tao ditoy paradaan. Kababain. Saanak a tumakder agingga a dinak mapakawan. O, sige, sige. Napakawankan. Tumakderka ditan. Agyamanak, ah, babe. Inta ngaruden agmerienda. Namiskan ket. Mano nga aldaw a dimo sungsungbatan ti awag ken text ko kenka. O ania, okay kayo manen iti boyfriend mo? Wen, ah. Ay! Isu met la gayam a nakaragragsakka manen ita. Ay na, friend, pasensiakan, ah. Diak metten nayam-ammo kenka idi nagkikitatayo. Okay laeng, maawatak. Nagsakit ngamin ti nakemko iti inaramidna. Ngem mayat itan. Im-imbitarannak idiay balayda. O ket, mapanka, ah. Wen, ah, talaga a mapanak. Obserbaram dagiti gunggunayna. Kasta metten ti pannakilangenna kadagiti kabbalayna. Ditam a naan-anay a maam-ammo ti boyfriend mo. Pasensiaamon a toy balaymi, Lorna. Dakkel met gayam daytoy balayyo. Asino ngay ti kaduam nga agnanaed ditoy? Ni nanangko. Ayanna ngay? Napan nakipalengke iti lutuenna a kanantayo. Ah, kasta kadi? Isu nga pagur-urayanta. Ania ti kayatmo nga aramiden? Agbuyata iti TV wenno ag-computer games? Siguro, dayta la ti ar-aramidem ania, ti agkom-computer. Ania ngay ngarud? Pasaray mangabakak met, ket adda kuartak. Dayta laeng ti ar-aramidem? Ti ania? Ti agkom-computer games? Ania pay ngay? Ay, nagrigaten ti makitienda ita. Nagadu ti tao. Ni nanangmo dayta, simmangpet. Ay na, nagadu ti awitna. Ala, tulongamon. Ay, bay-amon. Kabaelanna. Ay na, nagdagsen. Innak tulongan. Naimbag a malemyo, nana. Asinoka, balasangko? Siak ni Lorna. Sika diay ibagbaga ni Fridel a girlfriend-na. Tulongankayon a mangawit kadagiti pinalengkeyo, nana. Sige man, balasangko. Ay na, nagsakit pay ketdin ti siketko a nagbagbagkat. Inayabanyo koma ni Fridel a, ta tinulongannakayo. Kayatna aya met. Dinto pay rumrummuar ditoy balay dayta a tao. TV wenno computer laeng ti as-asikasuenna. Ay na, nalaingka gayam nga agluto a, Lorna. Nakasursuroak ken ni manangko, nana. Ay, dagiti nagannakyo ngay, sibibiagda kadi pay? Ni tatangko, sibibiag pay. Makigigian ken ni manongko. Ni nanangko, nabayagen a natay. Ay, kasta gayam. Lorna, babe. Ania ti ar-aramidem ditoy kusina? Itayekka pay nga ur-urayen idiay salas. Tultulongak ni nanangmo. Nagadu ngamin ti lutuenna. Baybay-amon. Kabaelanna dayta. Sige, anakko. Inkan, ta siakon ti makaammo ditoy kusina. Ay, sige, nana. Saanmo a kaapgadan ti timplam, a? Ammok, anakko. Fridel, apay a kasta ti panagsasaom ken ni nanangmo? Tuleng ngamin dayta a baket. Nasayaat met ti panagtungtongmi. Uray diak pigsaan ti panagsaok, mangngegnak met latta. Mapanta ketdin idiay salas. Inta agcomputer. Nabannogen ti matak nga agcomputer. Mabisinkan? Medyo. Nanang! Nagtulengen daydiay a baketen. Ay. Oy, Nanang! Ikkannakamin a iti meriendami ken ni Lorna. Ay, wen gayam ania. Ay, nalipatak metten. Darasem a! Nagbuntogkan nga agunggunay a baket! Ay, mabiit laeng, anakko. Mabiit laeng. Ay, diak ammo no ania ti aramidek no kasta a bugkabugkawannak. Mangankan a, babe. Wen, mangmanganak man. Ay, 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 unayen. Ay, anian daydiay a baket? Oh, apay? Agungetka man. Ay, awan ramraman daytoy tinimplana a juice. Aguray man. Fridel, agtugawka. Ay. Saan a rumbeng a makaungetka a kasta. Kasano a diak makaunget? Awan ramraman daytoy juice. Siakon ti mapan mangnayon iti asukarna. Dika la maasian ken ni nanangmo. Nagadu ti ar-aramidenna. Ay, pasensiakan, anakko. Pangaldawen ket diak pay nakaluto iti pangaldawantayo. Kunak ngamin a tulongankayon, nana. Ay, saanen. Siak lattan. Agungetto manen ni Fridel. Kanayonnakayo kadi nga ung-ungtan? Ay, dimo la ammo ti ugali daydiay nga anakko. Immalansa iti daydi tatangna a naunget. Kasta kadi? Isu a mapankan idiay ayanna. Baybay-annak ditoyen. Mabiiten. Maluton daytoy. Manganka iti adu, babe. Diak kayat a mabisinanka. Apay a duata laeng ti mangan? Ayabam ni nanangmo a ta kalangenta a mangan. Bay-amon, maudi. Aglablaba. Ania? Isu pay ti aglaba? Pinaglabak a, ta saan a naglaba idi Sabado. Ket ni, awanen usarek. Kaasi met ni nanangmo. Kalpasan a nagluto, paglabaem manen. Bay-am, naruamen. Innak ayaban, diak kayat ti mangan no saanta a kasango ni nanangmo. Mabisin daydiayen. Nana, Umaykayon ta mangantayo. Ay, aglabaak pay, balasangko. Umunakayon ken ni Fridel. Dinak pakadanagan. Isu met la gayam a nagkuttongkayo ta nagadu ti ar-aramidenyo. Rumbeng koma nga iti dayta nga edadyo, aginanakayon. Bay-anyo a dagiti annakyo ti mangtrabaho kadagita. Ay, kabaelak pay met, balasangko. Umaykayo, nana, ta ni agawidakton. Ay, agawidkan aya? Wen, kalpasan ti pannangantayo, agawidakon, nana, ket amangan no saandakton a makita. Saankan nga agsubli ditoy balaymi, balasangko? Ay, apay ngay, ket kaayan-ayatmo met ni Fridel? Oh, adda met take out mo a naggapu idiay balay da Fridel? Wen manang, impayawid ni nanangna. Nasingpetda met laeng? Nasingpet ni nanangna. Awan makunak kenkuana. Ngem ni Fridel. Oh. Ay. Apay ni Fridel? Saanna met a resrespetuen ni nanangna. Bugbugkawanna ken pagsasawanna pay. Ania? Ay, unay metten ti kasta nga anak. Kasla napukaw ti panagayatko kenkuana gapu iti tratona iti inana. Ken awan pay masnop a trabahona. No dakami ti agkatuloyan, kasanonton ti agbalin a pamiliami? Ipatpategmi nga agkakabsat dagiti nagannakmi. Uray no pimmusay ni nanangmi, malaglagipmi latta. Pampanunotek a no maaramid ni Fridel a baliwalaen ti inana a nangpadakkel ken nagsakripisio kenkuana, kasanonto no dakami ti agkatuloyan? Balakadannak koma, Mr. Lonely. Toy pagayammo, Lorna. Lorna, pagayamko, padasem a kasarita ti boyfriendmo maipapan iti saan a nasayaat a tratona iti inana. Bareng makaamiris ket agbalbaliw. No naaramidmo dayta ket saan latta nga agbalbaliw, panagkunak, saanmon a sayangen ti oras ken panawenmo iti lalaki a saanna nga ammo nga ipateg ken irespeto ti inana. Awantayo ditoy lubong no awan dagiti nagannaktayo. Uray ania pay ti nagbasolan wenno nagkurangan ti nagannakmo, ipaayam latta ida iti respeto ken pammateg. No kasta ti aramidem, ti Dios ti mangsupapak kenka. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Lorna iti Nueva Vizcaya. Tampok ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.